dito nag-request ti Iliw Kuken ka. Nabayagin biyag ko aditan nagkita aldoken rabi iapas pasungatan ka jakun mas paalan iiliw kuken ka sumangpet ka kadi panang anugar di kapay inbaga no aniat ginurang nga inaramid ko adi mo hinayaan kendi ka ginusto siya tumusay ken siya tay sumihina gawate ubiyag ko sumampet kanto si papa nimidak jay abay jay tawa nuwata lumabas salsalud sudan ka ganti ayan mo biyag ko di dambet ibaga